Komið sælir áhorfendur góðir bæði á N4 og RÚV og ekki síður hlustendur á Rás 2. Akureyrar vaka afmælishátíð Akureyrar var sett í rökku ró í listigarðinum á Akureyri í gærkvöldi og við ætlum að fræðast hátíðina í þessum þætti. Og hérna ég komið með tvo af aðalskipuleggjendum hátíðarinnar. Segðu okkur aðeins frá hvers konar hátíð Akureyrar vaka, hvað það sem þið vilduð fá fram? Akureyrar vaka náttúrulega afmælishátíð Akureyrarbæjar, þetta er afmælisveisla fyrst og síðast. Og ég myndi segja Akureyrarvaka væri með svona svolítið menningarlegum áherslum. Og þeir eru með yfirskrift á hátíðinni ár. Hver er hún og hvers vegna völduð það hana? Leika, skoða, skapa. Af því að við þurfum á þessu halda. Öll þurfum að leika, skoða og skapa. Og það ekki bara þessir, þú veist, listamenn eða vísindamenn sem skoða. Það eru við öll sem þurfum að kveikja í þessum krafti. Og þið segja okkur kannski bara aðeins frá þessari setningar athöp hérna í listigarðinum. Það var svo Guðmundur Baldvin Guðmundsson sem er formaður bæjarráðs sem að setti hátíðina og gerði þá mjög skemmtilegan hátt og svo vorum við með hornleikara, það er sem sagt þýskir og íslenskir hornleikarar sem að spiluðu saman og dansfélagi Vefarinn spilaði, nú Herðubreið hljómsveit, Kvenna hljómsveit spilar og Vittu nú vikuna, svo í Rjóðrónum. Heyrðu, við erum að horfa á Húlla dömuna, Unni Maríu. Hún kemur úr Reykjavík til þess að húlla fyrir okkur. Og Hispusleysar, þær eru að rappa og flytja ljóð hérna í garðinum. Karlakór Akureyrar og Geysis eru að hefja röst sína. Þannig það er mjög margt að vera. Og svo það eiginlega við listigarðin ekki síst bara lýsingin, stemmingin, myrkrið og eftir þessa ró og fegurð hérna í listigarðinum þá tekur aðeins öðruvísi stemming við. Draugaslóð, þetta er ótrúlega, það kyngir magna því verði eiginlega að kíkja á draugaslóð. Kannski náðu ekki að taka mikið upp en þetta verður eitthvað. Ég held að leið okkar liggi næst á draugaslóð í innbænum, svona ef við þórum. Þá erum við komin á draugaslóð hérna í innbænum á Akureyri og eins og heyra má þá eiginlega aðalega öskrað. En það þetta dálítið skemmulegt, komin á kóðurinn. Hvað að gerast hérna í kvöld? Það draugaganga. Og hvað gerast í draugagöngu? Reyndar hræða nú. Og hvernig gengur að hræða ykkur? Vel. Við erum komin í eftirparti draugaslóðar hérna í innbænum á Akureyri. Jenny Arnórsdóttir, leikstjóri, draugaslóðarann í ár. Hvernig gekk og hvernig fór þetta fram? Reikningin setti kannski pínustrik í reikningin, en þú veist, ég held samt að hún hafi á vissan hátt líka hjálpa til. Og bara allir sem tóku þátt stóðu sig fáránlega vel. Þau voru eiginlega aldrei búin að æfa og voru eiginlega bara að gera þetta á staðnum. Þannig að ég bara ótrúlega stolt af þeim. Þetta byrjaði hjá Brynju við það að það voru tveir galdrameistarar að vekja upp drauga. Og það næsta sem við sáum var að kona sem var búin að missa barnið sitt var að leita að þeim sem að gerði það. Og síðan heldum við áfram og reglulega sáum við útburði sem voru að syngja til móður sinnar, móður mín í kví kví. Móður mín í kví kví. Svo var ein ærsladraugur sem var svona stundum að gera fólki bylt við. Við vorum með bíladraug. Ef að fólk þorði að setjast inn í bíl að þá svona átti að vona á ýmsu óskemmtilegu. Og þetta voru svona helstu draugaminni og helstu drauga sem að dreifiðust hérna Og síðan að lokum í gömlukirkjunni hjá minjasafninu að þá voru galdrameistrarnir mættur aftur til að draga draugana til sín og ná að setja þá aftur niður sem að tókst að lokum. Og mikið öskrað. Mikið öskrað. Mm.
Akureyrarvaka eins og áður segir afmælishátíð Akureyrarbæjar og snýst þar að leiðandi ekki bara að ræða líftóruna úr bæjarbúum. Eiríkur Björgvinsson bæjarstjórinn á Akureyri. Hvaða þýðingu hefur það fyrir bæjarbúa þínu mati að halda hátíð sem þessa? Það alltaf mikilvægt að halda hátíðir og ekki síður Akureyrarvöku. Þetta skapað sér góðan og svona ríkan sess í hjörtum bæjarbúa og við fáum auðvitað fullt af gestum hingað í bæinn í tilefni af þessu. En auðvitað tengist þetta afmæli bæjarins sem 29. ágúst og í kringum afmæli þá heldur maður hátíð og þá svona tjaldar maður öllu til sem maður hægt Þegar þú horfir yfir það sem það verður í boði hérna yfir þessa helgi, hvað ferur gegnum hugaðinn svona ef við hugsum líka aðeins til baka frá því við erum hérna við það sem að kallast listagil í dag og áður kallað grófargil og var mikið iðnaðar hverfi. Hvað ferur gegnum hugamanns? Þetta bara, ég vil kalla þetta eðlilega þróun, þetta líka bara góð og jákvæð þróun fyrir bæjarfélagið. Okkur tekist að halda vel utan um þetta en við gerum þetta ekki bara ein þar að segja bæjarfélagið sjálft. Við erum með stuðning frá meðlans ykkur og fleiri aðlum til þess að gera þetta eins glæsilegt eins og hægt og en að sjálfsögðu sko aðkoma bæjarbúa og þáttaka bæjarbúa, hún skiptir náttúrulega öllu. En við erum hérna í listagilinu eins og áður segir og ég að hugsa að rölta aðeins og kíkja á nokkra listamenn og byrja bara á henni Helgu Kvam ljósmyndara sem hérna í kartöflugeymslunni efst í gilinu. Takk fyrir spjallið, Eiríkur. Helga, hvað geturðu sagt okkur verkið hérna? Verkið hérna eru sem sagt afraksturs tilraunavinnu sem byrjaði 2008 með að nota myndavélina til þess að mála myndir og það gert með því að taka myndina á mun lengri tíma en hefðbundið og myndavélin hreyfð til þess að tekna línur inn í ljósmyndina í staðin fyrir þetta hefðbundna sem að frista bara andartakið tíminn líður alltaf þannig að það alltaf hreyfingu þannig að þetta eru hreyfðar myndir í raun og veru. Og hvernig dettur í huga að nota þessa aðferð? Ég fór í göngutúr einsinni og hérna að kvöldi til og ætlaði að mynda kvöld myndatöku og hérna, það gerir maður með þrífæti og maður verður að hafa þrífót að geta fest vélina og ég búin að ganga og setja upp þrífætin og ég sé að ég ekki með plötu á myndavélina til þess að festa myndavélina. Þannig að ég hugsaði bara hér, jæja, ég búin að labba alltaf þessa leið þegar æðislega birta, ég ætla að gera eitthvað úr þessu. Og úr því varð svona hérna, lítil sería sem ég kallaði dagdrauma sem að ég verð með hérna, á sýningunni. En nú ertu búin að starfa við ljósmyndun og vera ljósmyndar í töluverðan tíma og í rauninni vaki gríðarlega lukku. Ég sé myndir eftir því til dæmis bara á konfektkössum hjá Nova Sirius og þú hefur verið birt verk eftir því í mjög þekktum ljósmyndaritum. Ertu, hvers vegna taka þátt í bara Akureyrarvöku og hvernig að vera í kartöflugeymslunni á þessu tilefni? Mér finnst þetta bara rosalega gaman og hérna, ég ætlaði upprunalega að vera með sýningu aðeins seinna í haust. En Logi bauð mér bara að opna á Akureyrarvöku og auðvitað grípum að það tækifæri. Taka þátt í gleðinni. Hér á listasafninu á Akureyri opnaði Gunnar Káir Jónasson sýninguna sína formsins vegna í dag á Akureyrarvöku. Við náðum aðeins að kíkja á hann þegar hann var að leggja loka hönd á uppsetninguna Gunnar. Yes. Þú tókraski þekktari fyrir að vinna í stál og járn og stórum þungum efnivið. Jú, jú, jú. En nú ertu með pappa. Já. Hvernig settur því? Það léttara sér aðeins. Léttara? Léttara. Já, þetta bara spennandi efni. Spennandi efni að vinna með, sko. Þeir eru í sjálfum sér sömu form sem við erum verið að glíma við, sko. Það er aftrýtt. Og hérna, þessi, já, þetta form glíma, má segja, og ég bara vinna sem sagt að vinna með þetta efni. Svo sem við taða því lengi en hérna þetta er pappir frá Spáni, handgerður og hérna kallar sem að reka það vesmið og framlega bara fyrir mig það sem ég byggðum. Ég séu að þú slasa þig? Já. Er þetta svona hættilegt að vera listamaður? Já, það er þegar maður er naglan upp í sér. Já, það veit ekki um gott. Nei. Sko, en þetta? Já, þetta eru bara sko eiginlega form sem ég geti sem sem notað í stáli eða járni eða steypu eða timbri. Og ég að fara semst gera þessi þungu form og samt þetta sko ég getur hugsað að þetta væri úr steypu og stáli þá væri þetta mörg tonn og þyngd en hérna lyftir þessu bara með tveimur fingrum sko. En þú ert járnsmiður? Já, ég lærði járnsmiði sko og kláraði það að fór svo í rekstur á fyrirtæki og líka stofu með myndlist alltaf.
En af hverju að fara út í pappan? Þetta er náttúrulega allt annað form en stálið og járnið? Já, þetta er sko, hérna, ég var svona bara að skissa á vatnslitapappír og komst í kynni við þennan framleiðandi og hann getur framleitt það sem ég byðum. Og ég, einhvern veginn sko fer ég alltaf út í skúlptúrin og út í þrívítina þegar að vinni myndlist. Ég einhvern veginn hugsa ég allt úr því. Alla leið? Alla leið. Hér í listagilinu á Akureyri þá fann ég þessar furðuverur, listhópinn Rösk, í þessum líka rosalegu skóm. Jonna, hvað að gerast? Við erum að fara á stað með leik sem heitir Hashtag Gangandi, sem verður hérna í gilinu núna. Bara, og fólk kemur og máta skóna og sendir það á Hashtag Gangandi, sem myllumerkið. Þannig að tekur bara ljósmynd af sér í skóm af eigin vali og hashtaggar gangandi. Skóselfie. Skóselfie. Nákvæmlega. Hvað geturðu sagt mér þessa skó? Mér finnst bara að þetta eru skemmtilegustu, flottustu, fallegustu, frábærustu skó sem ég nokkuð hér séð. Ég get ekki sagt neitt meira og ég hef séð nokkur pör í gegnum tíðina. Hvað geturðu sagt þér? En jakkafötin? Já, við hérna höfum haft á venju að hérna vera svona einkennisklæddar, hópurinn okkur Rösk og ég vorum síðkjólum á hérna listasumri. Og ákvaðum í þetta skipti að vera svolítið karlagar og völdum þar að lenda jakkaföt sem við síðan máluðum í okkar uppáhaldslitum. Og hérna í göngugötuna finnum við líka skúltúra. Við erum komna með á hausinn hluta af skúltúr. Hvað getur þetta þennan skúltúr? Þetta er Skrimslandi sem er opnunar sýning okkar á listasumri 16. júlí. Og við gerðum allar okkar skrimsli á Rekaviðardrumba. Og þau eru einmitt til þess gerð til þess að njóta þeirra og einmitt líka að máta sig við þau og hvetja til leiks og skemmtunar. Og það vantar ekki, það bara leið og við fórum í skóna að fórum að láta svo hálfvitar. Það var bara eiginlega nákvæmlega það sem gerðist. Já, það er hluti að þessu sko. Við erum að gera list og við erum að gera hana skemmtilega svo fólk getur notið þess að leika sér með okkar list og tekið þátt. Koninga í menningarhúsið hóf það sem hann Samuel Jóhannsson opnaði sýninguna sína í gær. Það þekkjaði allir sem sammi í marki. Og boltinn kannski tengist beint inn í þessa mynd sem við stöndum. Já, vafalaust. Þetta er bara my life. Þetta er bara eitthvað á því og þetta er vafalaust boltaleikur. Og ég held mér eins og hún heiti sko boltaleikur og falla sumri eitthvað svoleiðis sko. Já. Þannig að hún getur verið eitthvað í þá veruna? Já, já. En þú ert nú ekkert endilega mikið að skilgreina verkið þín svona... Nei. Hvernig myndirðu lýsa ferlina því þegar þú ferð að skapa þangað til að einhver niðurstaða fæst? Það er bara... Þú byrjar bara og hún tekur því að ekki. Þetta snýst alltaf um þess að liti, pínlítið forma til þess að koma litónum í, sko, í eitthvað myndrænt og svo endar þetta, stundum veit ég svona hvað er að byrja á, hérna til þessi hérna, þessi svarta hérna. Hún bara rétt daginn. Já. Og allt í henni þegar ég litað hana, sko, hugsaði mér, að það hefði bara svarta. Hjálp henni með, það var hina myndirna, sko, svona brjótt þetta upp. Svo fór ég pínlítið að setja munstur í hana svona, en af því að munstuð brjólaðar alveg, sko, það er hættur að munstra þetta allt, sko, þú sér. Byrjar á teikningu eða byrjar á mála? Ekkert alveg sama þetta. Já, yfirleitt teikningu, einhverju sko. Sumar myndir eru meira segja þannig sko að þær breytast. Ég tek þar og skoða þar. Ef það standa ekki sko, það er eitthvað bara pínlítið í þeim. Þá veð ég þeim og breytinni og stundum verða þeir bara ánum þar. Ef við bara stöldurum við þessa? Já. Þetta er svona, maður sér strax að þetta er sami. Er það ekki? Jú. Já, mér sýnist það hérna. Já, mér finnst það svona hérna á lærin á henni. Já. Rósenborg var breytt í vísindasetur eða brjálaðis höll á Akureyrarvöku Ævar. Já. Hvað voru það að stúsast hérna? Sko, ég fékk svona tvö stór herbyggi út af fyrir mig og ákvað að vera smá sull og nokkra tilraunir. Svo er ég að safna tölum líka. Tölum? Já, ég er að safna tölum af því að við erum að fara að gera nýja þætti núna og þar langar mig að skoða svolítið tölur og stærðfræði. Og svo auðvitað slím. Og slím. Við ætlum að setja akureyramet í slímgerð og ég ætla að fá krakkana með mér
og hérna ég með 75 kg af kartöflumjöli og við erum með tvær uppblásnar sundlaugar og við ætlum að búa til slím. Og sull, slím, reykur. Mm-hmm. Og þetta er eitthvað svona sem ætti að næra krakkana í okkur öllum alveg sama hvað aldrei verum. Já, nákvæmlega. Það svolítið einkennandi fyrir vísindasetrið í Rósenborg að þetta fyrir alla. Og það alveg sama hvort maður 100 eða eins árs, maður getur allir fundið eitthvað við sitt hæfi og í hverju einasta herbergi. Og það bara alla, mér liggur við að segja höllina þegar þetta breytist svona, að mm-hmm. það er hægt að vera að skoða stjörnur eða hvað undir húsinu þínu, það út já. Allt og svo þú þarna með þetta setur og við verðum eiginlega að fá útskýringu á svona skó. Já, svo í, á hvað að taka skóna mínu með, þetta eru segulskóðni mínu sem við bjögum til fyrir þættina sem við gerðum í fyrra, mm-hmm. þar sem ég náði að hanga á hvolfi á þessum skóm hérna og ég ætla að vera með þá í, á svona einni stöð. Í herbyggjunum mínum og þar geta krakkar og fullorðnir fengið að prófa skóna. Hvernig upplifun þetta að það séu bara allir að vísindast allt hús? Það fárulega gaman. Það vera að planta svo mörgum fræjum líka, það svo gaman að hitta krakkana og maður fá þau til að spyrja af hverju, hvers vegna og það finnst mér svo mikilvægt. Og svo þetta svo gaman líka að sjá fullorðnafólkið sem einhvern veginn gengur í baddóm og finnst ógeðislega gaman að halda á reykfylltri sápukúlu eða vesenast í slími. Yndislegt, gleðilega vísindahátíð. Takk sömuleiðis. Hér í brjálaða vísindasetrunni í Rósenborg þá mikið að vera í dag. Þar voru meðal annars fulltrúar háskólans á Akureyri að varpa fram ýmsum spurningum og prófa ýmislegt og leggja áhersla á fjölbreytta hluti. Og ég hérna með þrjá hjá mér og Eydís, þú varst til dæmis að varpa fram hérna stórri og viðamikilli spurningum. Já, spurningin var geta strákar hjúkrun. Og við erum mikið að spá í þetta af því að 25% hjúkrunarfræðinga á Ítalíu eru strákar. Og 10% á Norðurlöndunum, en aðeins 2% á Íslandi. Og við viljum bara svona, við erum búin að vera að horfa á svör almennings í dag sem svara spurningunni og mér sýnist nú að fólk haldi nú að þeir geti hjúkrað alveg mjög vel. Geti bara staðið sig í stykkinu. Og Kápi, hvað varst þú nú að gera hérna í dag? Væntanlega að sprengi eitthvað í loft upp? Já, ég er alveg sveittur sko. Því að við sýndum og sönnuðum að vísinni geta verið skemmtileg. Og vísindi hluti af menningu. Hvaða máli skiptir það að háskólasamfélagi taki þátt í svona hátíðarhöldum og þá með þessum hætti að þínum að það? Ég held að það sé mikilvægt fyrir sko, fræðifólk, vísindafólk og fólk almennt sem opinberu gerir og maður leggir sér fram við að ná til almennings og við erum að því. En Brynhildur, hvað varst þú að leggja á mörgum hérna í dag? Hérna vorum við með grunn allra vísinda, lesturinn og læsið. Hér vorum við hjá Barnabókasetrinu með sýningu á eftirlætis barnabókum frá hópi fólks sem þekkt fyrir allt annað, íþróttafólk og stjórnmálafólk og tónlistafólk og innur þessir. Svo vorum við með myndbönd, 80-50 myndbönd eftir krakka lestur og bækur, skaplega skemmtileg og svo gátu krakka líka komið og lagst í púða og lesi svo lítið og jafna sig eftir sprengingarnar. Og ég sé að þú varst búin að vera hérna með aðstoðamanni í dag. Finnst þér svolítið skemmtilegt að lesa? Já. Hvað nú síðasta bókið sem að þú varst að lesa? Hulda og Laddi í rauninu spæjara. Og hvernig var hún? Skemmtileg. 3, 2, 1 og... Hvað? Ah! Ég var hann þetta! Þú sjá því slow mo til að vita. Nei. Þá festast þér saman og enginn getur prófað það. Hvað fyrir? Já, býttu, ég getur svona hérna neðan. Nákvæmlega. Góða skemmtun. Takk. Þá er þessari samantekt okkar frá Akureyrarvöku lokið. En farið ekki langt því eftir augnablik þá hefjast gestir út allt í beinni útsendingu á N4, RÚV og Rástvö. Verið sæl. Á Akureyri, sefur fólk eiró. Þó komið sér þinn blá nóg. Á gömlu góðu Akureyri.